Godina bitki mog prijatelja Krispa, 20 godina rata uz najbolje prijatelje i vojnike. Pa nije tako ni loše, jer kažu da ću možda i ja dobiti ovako jedan lijep komad zemlje. I ću se moći skrasiti i možda jednog dana imati svoju obitelj. Dosta je bilo rata i krvi. Vrijeme je za duboku starost sa lijepim ženama, lijepim komadom zemlje i prekrasnim. After 20 years of war, I hope so that I will have also one piece of this beautiful land. Ko zna, valjda je Krispo bio u pravu kada je rekao da je ovo nešto najljepše što je on vidio. I nadam se da ću ja ovdje dobiti ovaj sred. But it's not finished yet. Krispo još nije proglašen imperatorom. Krispo is not emperor yet. So I must wait a little bit. Oh, who knows? But look at this piece of land. I would like to see. Okay, and lady like you. You don't speak, huh? So, let's go to my friend Krispo, like he said. Idemo i posjetiti njegove roditelje.
Fausta! Dobrodošao! Welcome! Thank you, mother! Dobro znaš da nisam tvoja majka. I know. My real mother's name was Minervina, but somehow it feels right calling you mother. I hope you don't mind. Ostajac poput tebe očito može sve što poželi. You can do whatever you want. Yes, I know. I'm the future emperor of the Roman Empire. Bojala sam se za tvoj život. Pozdravila sam te kao dječaka. Sad te dočekujem kao junaka. You return as a hero. I meni je drago da vas vidim. Vrijeme na vama nije ostavilo ni traga. Nije li prekrasno ovdje? Ovo more, sunce, zalazak. Perfect scenery for two people in love. Sunsets. I don't notice sunsets. Sunsets were the time when I prepared for the night battle. I dedicated my whole life to the Roman Empire. Možda je došlo vrijeme da dobiješ nagradu za tvoj trud. Nemoj dozvoliti da ti mladost prođe, a da ljubav nije prošla. I don't understand. Bilo je lako o tebi ne razmišljati dok se moje oči nisu vidjele. Ali sada si tu, stojiš predamnom, ovako... Ovo prelazi granice majčinske ljubavi. It goes beyond mother's love. But I like it. Claudius, please, take my guest to see my father. Odvedi goste u odaje mojega oca. Molim te.
imperator! Salve! Viva Crispus! Salve! Vivat imperium romanum! Vivat! Oče, bogovi su mi bili nakloni, oče. Osvojio sam čitavi istočni grad u slavu tebe i čitavog Rimskog carstva. Vraćam se pobjedom ovjenčan. Father, I conquered the eastern city in your name, and I return victorious! Dobrodošao, sine Krispo. Zahvaljujući tebi, ujedinjenje Rimskog carstva više nije san, nego neupitna stvarnost. Father, sine, a sada ćemo slaviti i uživati u gozbi tebi u čast. Podići ću čašu pred čitavim Rimskim carstvom i nazdraviti nasljedniku očinskog prava, koji će vladati čitavim svijetom, moj sin. Oče, Father, it will be an honor to follow in your footsteps and to walk the path of glory as the future emperor of the Roman Empire. Neka gozba počne! Sine, jednom davno tri su se boginje, Junona, Minerva i Venera, borile i otimale za zlatnu jabuku. Paris je imao veliki problem kome je darovati. Sada je, sine, na tebi red da daruješ jednoj djevojci zlatnu jabuku, odabranici svoga srca. So, Father, I have to choose a woman in the audience in between our guests and just give it to her. Good. Ustanite se da vidimo. Ako je tebi dobra, meni je još bolja.
Ali pazi, da ne bi imale posljedice kao Isparit. No, ne pitaj me ništa. Nemam snage za razgovor. Have no strength to talk. Odluka Konstantina o nasljedniku me muči. I ne mogu da ne brinem za svog sina, malo Konstantina. I worry about my son, little Konstantin. He could lose everything. Moram nešto poduzeti. Ali to je samo dio mojih muka. U moje srce ušao je nemir od kako se Krispo vratio. I have no peace since Krispo returned. Razmišljao si o nasljedniku? Ne, odlučio sam. Ljubavi. No, it's wine. Ali oni su ti pune suze. To su samo suze radosnice. Da. Znam, voliš ga kao da je tvoj roditelj. I'm sorry, but I do not know you. Who are you? Vi ste zasigurno služavka našoj Augusti Fausti. Nadaleko se čuju priče o služavki naše Auguste koja ne progovara ni riječ, ali egzotičnog pogleda. I heard stories about you. You serve our Augusta, Fausta. You say no words, but your eyes are so deep and something new. My name is Krispo. And excuse me, I have to tell you something. We both maybe look frail from the outside, but our eyes show our real strength. Vi i ja možda izgledamo plahi izvana i na prvi pogled, ali naše oči ne lažu. One su odraz naše prave snage. Salve. Što je htio princ Krispo? On nije za tebe. He is not for you. On je moj! Pa što? I ja sam samo žena. I was forced to marry an old man. Mladu su me za starca udali. Ja sam bila samo zalog za očuvanje mira u Rimskom carstvu. Nikad u životu nisam ovakvu strast osjetila prema muškarcu. Gubi se! Fausta.
day of my life. Tonight, my father is gonna tell the whole empire that I'm going to be his new successor. Večeras će moj otac pred čitavim carstvom objaviti vijest kako sam upravo ja, Krispo, nasljednik njegovog trona. The happiest day of my life. I feel like the whole world is beneath me. Sreća prati hrabre, Krispo. A život uvijek nagradi nas koji vjerno služimo Rimskom carstvu. To be on the top of the Roman Empire was my only and biggest wish my whole life. And now you are. You are the Empress of Rome. Vi ste carica Rima, Augusta. A ja sam princ. The new successor of the throne. But Fausta, sorry. I never even got the chance to thank you for being at my side. Hvala vam što ste u cijelom mom životu bili prava majčinska figura. Ne moraš mi zahvaljivati. I would do anything for you, beautiful young man. Stand up. You know, your father, u svo dužno poštovanje caru, već je pomalo star. A Rimskom carstvu treba snažna, vojnička i mlada ruka, poput tvoje. Yes, mother, I know what the empire needs. A strong hand, a leadership. But do you know what it also needs? It needs a woman, a strong, successful, smart woman like you to sit on the throne beside the new emperor. Majka i sin na tronu svijeta. Yes, can you imagine? Mother and son on the throne of the world. We would be invincible. The glory would run through our veins. A slavu bismo pili poput dobrog vina. Like a good wine. Nema ništa jače na ovom svijetu od ideje koja je spremna da se rodi. There is nothing stronger in this world. No power greater than the idea about to be born. Mother, but there is one fear. Čini ono čega se bojiš. Strašno se bojiš. Sine mili, manje je zlo sumnjati nego uspavljivati sebe za. Father, are you having some doubts? I don't understand. What are you talking about? Sumnja je osjećaj koji nas tjera da traži nešto što ne želimo znati. A ja sam rimski car još uvijek. I ja želim znati. Znači, ja zbilja ne razumijem o čemu je riječ. Ne umiljavaj se, nisi više dijete. Znaš, da me trpim šapaš, da me odjetim praznim hodnicima pada. A ti su šapati u posljednje vrijeme sve jači i jači i jači i rastiru mi
ko lavovi truplog gladijatora na krvavom pijesku arene. Father, please. To sam ja. Ja sam gospodar tvog života. Mene se sluša i kad šutim. Mene se razumije i kad ne trepćem. Mojim se željama povinuješ i kad ih nemam. Znam ja dobro tko si ti. Znam ja dobro tko si ti. Ja sam te stvorio. Mogu te i uništiti. Sine dragi, to možda od umora. Da, sigurno sam umoran. Jako nekako umoran. Baš sam nekako jako umoran. Kad postaneš carem i ti ćeš morati imenovati nasljednika. I know. This is what we Romans do. The present emperor needs to name his successor. Rachujem, Krispo. Your stepbrother, my son, little Konstantin. What about him? Pa ne mora nasljednik biti careve. Tako. Ali ja želim sina za nasljednika. I want my own son. You will give me a child. Ti ćeš mi roditi sina. Imat ćemo reći za našu ljubav. Ali odmahno je, Krispo. Maybe you can think about him. Možeš ga naučiti svemu što znaš. Da bude snažan. Snažan poput tebe. Da misliš? Ne vidim što smiješ. Misliš da... Ne vidim koji su ti nakon. You think I don't see what's going on here? Because I do. You're putting our love on the test. Because of your own son. Zbog svog vlastitog sina stavljaš našu ljubav na kušnju. This is wrong. This is wrong. This is so wrong. Iz ovih stopa. Ići ću kod svog oca Konstantina. I'm gonna go to my father and I'm gonna tell him that he has a snake in his garden. But be careful, Krispo. That snake can bite your heart. Ah! Nešto te tišti, Krispo. U svojem licu sam vidio razne emocije ovih godina, ali i razvjerena horda Alemana nije ti toliko zabrinulo. A to znači samo jedno. Yes, Žensko srce. yes, Claudius. You read me like an open book. A woman's heart is troubling me, indeed. I have to tell you something. Well, my mother, my stepmother, Wow. yes, she betrayed me. She betrayed our love.
because of her own son, little Konstantin. Ali ti tome moraš stati na kraj. Želi svog vlastitog sina staviti na prijestolje, and I don't know what to do. Moraš obavijestiti svoga oca, svog cara, imperatora. Ne smijem obavijestiti svog oca i dovesti u opasnost čitavo Rimsko carstvo. Claudius, I cannot tell my father. The whole empire is in jeopardy right now. Ako ti nećeš, onda ću ja. Jer to je moja vojnička dužnost. Tell my father, if I know, because this is your duty as a soldier of the Roman Empire. So you think you are so misliš da si vojnik? You're not a soldier anymore! I'm taking away your title! You're a slave now! Ti si rob! I kao rob ćeš umrijeti! You're a slave! And as a slave you shall die! Budućnost Rimskog carstva ispisana je zlatnim slovom. Proglašavam nasljednika i budućeg Rimskog cara. U tvojim rukama bit ćemo nepobjedivi. Thank you, Father. Vivat Imperium Romanum! Vivat! Ubi ga za mene. Enona! Dođi, draga Enona. Evo, izvoli. Vrijeme je da nazdravimo.
Yes, go ahead. Is it good, this wine? Oh. Previše znaš. Nudio sam ti svijet, a ti si me izdao. Father, what are you talking about? I didn't betray you. Okaljao si čast moje žene. Ako okalja čast moje žene, okaljao je i moju čast. Father, there is nothing more important than your honor. Straža! Vodite ga! Vodite ga i pogubite! Father, please! Ja! Car Konstantin! Car Rimskog carstva! Osuđujem tebe! Flaviju! Juliju! Krispo! Na smrt! Father, please! Look at me! Tata! Majko! Još me proganjaju tvoje riječi. Glas tvoj mi u snu i najavi. Rastaće Da! Pokorio sam čitav svijet. A prevarila me ženska lukavost. Fausta! Platit ćeš što nevinog dadog pogubiti sina. U parnu kupeć s njome. Želim je gledati kako umire polako. Majko, put Jeruzalema si pošla, tražeći oprost za grijehe moje i spas duše moje. Plod utrobe tvoje, braće, dijete tvoje, Rida. Majko, gdje si? Majko!
Zalud mi sve, kad nemam više sina. Neće biti mira u duši mojoj, dok ne budem vidio da Bog moj moli s jednakim bratskim namjerama jednoga Boga pod skutima carstva Srednje katolike. Gospodine, prigrli me u naručje svoje, da mi hrli duša moja. Konačno sam našao svoj mir. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer on je car. Bez misli sam. I tu. I nje. I ne znam kamo ni kud. Kad ovaj s tubokom se survava do i razorne me oluje strah. Jer prvi je već zagrmio grom i pljusnula prva krvava kal. Putovali kroz vrijeme. Thank you for traveling through time with us. Thank you for traveling with Istra Inspirit. Da, nije taj, sad.